Хәерле көн, достар. Курсак театрының яңы һулышы. Башкорт дәүләт Курсак театры ул балалар гына түгел, өлкәннәр өчен дә ысын әкият дөньяһы. 2024 елда Курсак театры яңыртылган, төҙөкләндерелгән бинала каршыланы. Ул Рәсәйдә тәүгеләрдән булып оештырылган милли Курсак театрҙарының береһе. Был театрдың вәкилдәре бүген бәхетнамәлә. Артистлар менән бергә тура эфирда йәнле әңгәмә ҡорабыҙ. Бәхетнамәне ҡарағыҙ. Бүген бәхетнамәлә Башҡорт дәүләт Курсак театры вәкилдәре. Әйҙәгеҙ, ҡунаҡтарыбыҙ менән танышып китәйек. Илүзә Мөхитова, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Рәмилә Ҡобағолошова һәм Миңдеғаян Сафина, Башҡортостандың халыҡ артистары. Шулай бит, һаумыһығыҙ, хәйерле көн. 2024 йылды театр яңыртылған, төҙөкләндерелгән матур бинала ҡаршыланы. Ниндәй тойғолар кисерәһегеҙ? Был ремонтты біз 20 йыл бойы көттік. 23 декабрда Курсак театрын асабыз деп Ради Фаритович һүҙ биргәйне, һүҙендә торҙо. Аллаға шөкөр, рәхмәт уға. Шайтып 23 декабрда бөтә командаһы менән, Әминә Евгеньевна бөтә командаһы менән килеп, яңы йыл алдынан шыршы байрамында тантаналы рәүештә без хатта матур итеп театрыбыҙҙы асып ебәрҙек. Театрыбыз шул тиклем матур, иҫ киткес матур, заманса биҙәлгән. Бына бөтә ысулдар, бөтә условиялар бар. Элек беҙҙең бәләкәй залыбыҙ юҡ ине. Беҙ үҙебеҙҙең репетиционный залды бәләкәй залға әйләндергәнек. Бында бәләкәй залыбыҙ да бар, ҙур залыбыҙ да бар. Хатта бына репетиционный зал айырым бар. Хатта беҙҙең спортивный бүлмәбеҙ дә бар, кафебеҙ бар. Бөтөн яҡта. Бына бутафор бүлмәләребеҙ, реквизитор бүлмәләребеҙ, шуғатлым ҙур, бөтөн яҡтан да уйланып эшләнгән. Шуңа бына шуғатлым ҡыуанып, шатланып йөрөйбөҙ инде әлеге ваҡытта. Шатлығыбыҙ, ҡыуанысыбыҙ эсебеҙгә һыймай. Бына мин үҙем хәҙер был минең икенсе тапҡыр шундай ҡыуаныс. Мин театрға килгәндә 78 йылда килдем, ә 76 йылда театр яңы асылғайны. Мин килгәндә театр öpür яңы инде. Мен шуғатлым ҡыуандым, ул мин янда, мин йәш, шундай матур театрда ул ваҡытта режиссер булып Штейн эшләйне, директор булып Наджет Минигалевич Аюханов эшләйне, шунда абруйлы кешеләр бит инде, шулар менән эшләп, шундай анда йондоҙ беҙҙең актерҙарыбыҙ бит инде. Мин шуғатлым менә үҙемде бәхетле итеп тойдым. Ана шул бәхетле тойғыларҙы мин тағын яңы театрға кергәс, яңы театрға ватҡас тағы ла ушы тойғыларҙы кисерҙе мейе. Мына шуғатлы мына театрға килмәйбеҙ дә осоп киләбеҙ. Шуғатлы беҙҙә рәхәт. Һеҙҙең коллегаларығыҙҙан да һорап китәйек әле. Миңдеғаян Миңдиәхмәтовна, һеҙ ниндәй тойғолар кисерәгеҙ? Бына һеҙ уйлағанса килеп сыҡтымы? Театрда шарттар нисек, оҡшаймы? Мин 70-нче йылдарҙан башлайым килә. Мин 2 театрды ҡаршы алдым. Хәҙер әйтәм генә 70 шул Лена урамындағы театрда мин эшкә килдем. Ул ваҡытта бәләкәй генә театр ине ул беҙҙең. Беҙ спектаклдәрҙе эшләйбеҙ ҙә, рус труппаһы, башҡорт труппаһы гастролдәргә сығып китә. Шунан һуң беҙ 76 йылда яңы театрға, менә беҙҙең ул театрды Төмән ҡалаһынан беҙҙең Кәшфи ағай Фәйрушевич алып килде макеттан инде. Шунда эшкә килдек. Шунан һуң инде ул театры беҙҙең бысыраҡ ине. Ул бысыраҡтары тараттыҡ, таҙарттыҡ, һәр бер кирпесен таҙарттыҡ, ит китмәне итеп. Шунан һуң онда эшебеҙ башланды. Беҙҙең башҡорт труппаһы гел гастролдә йөрөнө инде. Шунан һуң иҫемдә беҙ Рәмилә Сөләйман ҡыҙы менән, Рәмилә Сөләйман ҡыҙы әйтте, нисәнсе йылда килгәнен, беҙгә квартира бирҙеләр инде, эшкә йөрөйбөҙ инде. Хәҙер беҙҙең строительная остановка, значит, остановка була туҡталыш,
төдүксілер тоқталышы бит инде. Бір де оқшамайынды бір тоқталыш бітге. Рәмилеге айтам, әйді, шолны иқ құрсақ театр тоқталышына әйлендіргейні темінде. Ол да шылайтайым, мен де шылайтайым. Қазір бір вақыт мені қала советна депутат етіп айлап қойдылар. Шан нәджет менің әлі олай тегінде, давай мен дағаян тегінде, мен дәқмәт қады. Мен хеңа қуағады берем, қуат берем. Енді шында алып бар әлі тегінде. Шында мені бір-екі тапқыр алып бардым аны. Шыл ішімден ней болып енді. Қадын шынан шылай болды латына. Аны бір ішінде. Шынаның біз ішләй берейбіз дейтінде. Қадыр шулық ней бізді тағыла Ленин ұрамына келтірді бетінде. Біз Ленин ұрамы шул қатыл менге қадірлі ол еткетмәлі. Менің оқу елдарым шында өтті. Эш башланған елдарым шында өтті. Еткетмәлі. Ешінен тағыла біздің... Яңынан әйләніп қайтырға тұра келді. Еші біді башланық. Біздің бір тамшыла еші біді тоқталып қалманы. Шында... Хоть реконструкция вақытында. Демек, төдікләндірі вақытында ішігіз Ленина урамында дауам етті. Дауам етті. Бір фестивальдерді қалдырманық. Ескетмәлі енді. Шынан ғың әлі ләйтімді біз 22 жылда Ақтөбе қалағында неге бардық? Фестиваль қашын? Бүті дүния құрсақтар фестиваліне. Қазақстанға Ақтөбе қалағына енді. Несі керек сығыш яғып қайттығыз? Онда біздің Әремен Сүлейман қады ол вақытта бара алманы. Ол біздің әсер олын ойнай. Ескетмәлі моторлы ойнай. Бебек құтқарды Иллюзиянан да хұрап кетек. Иллюзия яңы шарттар. Айыруса немәхі көңілің әлі ята. Нендей оңайлылықтар оқшай хиңе? Шул тиклегем куанысым зор ебет. Шундай матур театрга кайттык. Мына эсиме хыймастык, тойго, шатлык ая. Без аны ысынлап та озак көттүк ул ремонтты. Біз келгенде оқ 2002 мына апайдар айтып өтті бітінде қасан келгендерін мен де айтып өттейм. 2002 жылда біз келдік. Шунда оқ үйлейдеріне ремонт бола, біздің реконструкция бола деп. Көттік мына 20 жылдан ашу, көттік бітіндік. Бұл текілігі матур театр түді бердер деп писті ойламағайнық.Ысынлап та мына үсләтті өстіріп берділер бізге театрды. Шул тиктигим узур. Бу театрда әле аңлап бит алмайбыз. Таман адашагым. Аңлап бит алмайбыз. Онда бизе өс этажны, хәзер 4 этаж төзеп бирделәр. Матур урманда күп кыскырышып ким кайда утырганын да белмәйбез. Һин кайда утырган әле дип бер-беребезне эзләп тик йөрибез. Безнең әле штат бәләкәй, шуңа күрә безнең өчен ул театр зур, матур, без әле тигене адашып карап тик йөрибез. Тойгылар шул тиктигим куаныслы. Біздің хәзір музейімізде барында, кафебізде барында, хатта тышта театрының алдында амфитеатр төзіп қойдылар. Мына яй осырында енді шунда аласында көрәтіргі. Майдансығы бір ненде матур? Матур етіп, яратып, өйлейгіз, мұғайын яңы спектакльдарда көп болыр, яңыртылған театрда. Шылан тамашасыларға өндәшіп кеткен келі, құрметлі тамашасыларыбыз тура эфирда эшлейбіз, әйдәгіз, әңгәмәгә һеҙҙә қошылығыз, Ҡурсаҡ театрының ниндәй спектакльларына йөрөгәнегеҙ бар, қайһыларын яратаһығыҙ, бәлки артисттарыбыҙҙы ҡотлап та китерһегеҙ, шылтыратығыҙ. Һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ. Бына ниндәй спектакльдар ҡуйыласаҡ, әле ниндәй әҫәр өҫтөндә эшләйһегеҙ, әлеге мәлдә? Спектакльдарға килгәндә инде беҙ ошо театрға күсеп килер өсөн үҙебеҙҙең репертуарыбыҙҙы яңырттыҡ, һәйбәтеп, яңы театрға, яңы, ҙур, матур, шундай сағыу спектакльдар алып килергә тырыштыҡ. Әле театрыбыҙҙа асҡанда беҙ премьерный спектакль «Щелкунчик» менән астыҡ. Шулай уҡ бәләкәй залда беҙҙең «Что такое Новый год» барҙы. Шулай уҡ яңы спектакльдар беҙҙең әле халыҡ уҡатлым күрмәгән спектакльдарыбыҙ күп. Ул музыкальный спектакль «Һабантуй» тип атала, бик матур шундай спектакль килеп сыҡты. Шунан... Онда һеҙ ҡатнашаһығыҙмы үҙегеҙ? Әйе, мин ҡатнашам. Ниндәй ролде башҡараһығыҙ? Анда беҙҙең ролдар күп, мин ҡарға. Нисектер моңһоу ғына әйтеп ҡуйығыҙ, Илюзә. Әллә күңелегеҙгә оҡшамаймы? Үҙемдең ролем оҡшай.
анда без как-то күбеһенсә ведущий роль апарабыз. Үзебез һөйләйбез, шунда ук курсак тотып алып уйнайбыз. Шулай, ней. Шулай ук яңа спектакльләргә килгәндә, ней. Ниндәйрәк булды әле ул? Рәмилә апай, һеҙ ниндәй әҫәрҙәрҙә, һеҙ ниндәй спектакльдәрҙә ҡатнашаһығыҙ? Бына беҙ живи спектаклен сығардык, ул еңеү көнөнә. Мен шунда бик матур роль уйнайым. Беҙ Ямаҡай спектаклен ҡуйҙыҡ. Шунда бына беҙ Ямаҡайыбыҙ, беҙҙең ниҙе уйнайым инде Ғаян, мен әсәһен уйнайым. Спектакльдар күп инде. Айырыуса мына ҡайһы ролегеҙҙе яратаһығыҙ? Һеҙҙең эш тәжрибәгеҙ ҙур, бай бит инде. Бәлки, элек уйналған спектакльдарҙан һаман да һағынаһығыҙҙыр ниндәйҙер образдарығыҙҙы? Элек уйнаған спектакльдарҙы һағынабыҙ, әлбиттә. Һәр бер ролеңде яратып, мына аны сығараһың, һәр береһе һиңә яҡын, һәр береһен яратаһың. Шулай. Бына беҙ ошо 2 йыл буйы бит инде бина ремонт барған саҡта беҙ эшһеҙ ятманыҡ. Шуныһы беҙ хатта башҡа йылдарға ҡарағанда ла ошо 2 йылда хатта нығыраҡ та эшләгәнбеҙ. Шулай. Мына беҙ үҙебеҙ дә аптырайбыҙ. Мына беҙ йөрөйбөҙ гастролдә бит инде. Анда Бөрйәндә лә ҡайҙа ғына беҙ йөрөмәнек. Хәҙер ҡарайбыҙ репертуар расписаниены. Беҙ әйтәбеҙ, бөгөн театрда 3 группа эшләй. Бер группа светофор менән Черниковкала 3-4 спектакль уйнай яталар. Бер икенсе группанда Казади Риза менән анда ҡайҙаларҙан Алексеевка ҡасабаһында эшләй яталар. Беҙ мында йөрөйбөҙ. Беҙ ошо 2 йылда ныҡ эшләнек. Икенсе көн ҡарайбыҙ, бер группа анда репетиция эшләй ята. Икенсе группа ҡайҙалар уйнай, өсөнсө группа ҡайҙалар ниҙә йөрөй, гастролдә йөрөйҙәр. Беҙгә шундай маҡсат ҡуйҙылар. Мына ошо яңы театрға күскәндә яңы спектакльдар күберәк булһын тип. Шуңа беҙҙә бына йылына әле 2-шәр спектакль сығарып, прямо мына конвейер һамаҡ. 2-шәр түгел, 4-шәр Спектакль артынан спектакль сығарабыҙ, спектакль артынан спектакль сығарабыҙ. Йәштәр анда аларға вообще күп эш эләкте инде. Бына беҙ айырыуса башҡорт телендәге спектакльдарҙа ҡыҙыҡһындыра бит инде. Башҡорт телендә туған телебеҙҙә ҡуйыламы? Ниндәй әҫәрҙәрегеҙ бар? Туған телдә әлбиттә ҡуйыла. Мына әле яңы спектакль ҡуйырға уйҙары бар. Бәләкәй сәхнәлә. Әйтеп үткем килә, шулай уҡ беҙ мына Өфө ҡалаһының 450 йылдығына арналған «Храброй куница» тигән спектакль яңы ҡуйҙык. Шулай уҡ беҙҙең музыкаль яңы спектаклебыҙ «Овца номер 345» тигән бик ҡыҙыҡ шундай. Исеме ҡыҙыҡ. Исеме лә ҡыҙык, үҙе лә ҡыҙык. Инопланетяндар тураһында ул. Ер шарына инопланетяндар килеп төшә. Бик ҡыҙык музыкаль спектакль. Көтәбеҙ, Алла бирһә. Ысынлап та мына Рәмилә апа әйтмештәй, эш шул тиктән күп булды. Беҙ бына... Илюза, бәлки бына тамашасыларыбыҙға спектакльдарығыҙҙың береһен етем төлкөнө лә күрһәтеп үтербеҙ. Шунан һуң һөйләшеүҙе дауам итербеҙ. Етем төлкөнән өҙөк ҡарап үтәйек. Рәхим итегеҙ. Бик матур ғына спектакль күренә, шулаймы сағыл ғына. Нимә тураһында һүҙ бара? Тамашасыларыбыҙға асыҡ ҡына һөйләп үтәйек. Был беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәте буйынса эшләнгән спектакль. Ул беҙҙең Ольга Штырляева режиссеры, рәссамы Илнур Слявчин. 3 йыл элек беҙ ул спектаклде сығарҙык. 2 телдә бара ул, русса ла, башҡортса ла. Русской труппа русса уйнай, беҙ башҡорт труппаһы башҡортса уйнайбыҙ. Шундай матур ғына спектакль. Етем төлкө, ул күбеһе беләлер инде ул. Шундай матур ғына йортта йәшәп аталар йәнлектәр. Бүре, айыу, ҡуян,
уларга эт килеп инә бит инде, шулай итеп матур гына дөнья күреп, корып яшәп атканда, хәйләкәр төлке буларга килеп инәләр, бөтен буларның нәйдәрен, идеяларын бода. Шул бик матур спектакль килеп сыкты. Үзебез менә эсендә эшләгәндә ул спектакльдән үзебез кыланып эшләйбез, үзебез көләбез. Шул тик тегем кызык, менә ошо тирмә эсендә бара бит инде ул әкият. Теге тирмәлә үзебез бер семья һымак, анда 3 кыз, 2 егет безнең катнаша, үзебез көлә-көлә, куана-куана шул спектакль дөньяда бик матур спектакль килеп сыкты. Безнең бәләкәй сәхнәләр бара ул, бәләкәй сәхнәбездә безнең хәзер 100 урындык үтә бәләкәй дә дип әйтмәссең, шундай матур безнең бәләкәй залыбыз бар, шунда буласак. Тимәк, бер юлы хатта 2 спектакльдә куелуы ихтимал, шулаймы? Монда 2 түгел 3 дә ихтимал. Әйтәм бит, театр шул тик тегем зур. Монда эшләргә лә эшләргә. Тамашасылар киләме Теләк һуң? кенә булган. Бына етем төлке мәсәлән нисә яшьлек балаларга дип исәпләнгән. Кемдер айрыуса яратып карый. Мөгаен балалар баксаһына йөргән яшьтәге бәләкәстәрдер, шулаймы? Бына мин үземдән алып әйтәм. Безнең спектакльләргә киләләр дә бит инде. Балалардан да бигрәк әсәләре, аталары шул тиклем мөләем йөзләре менән куанып карап кайталар. Ул балаларын әйтерлек тә түгел. Балалары бөтен нәмәгә ышана. Шул тик тегем илаһалар илайдар, куанһалар куаналар, яньлектәрен гайна бергә яшәйләр. Күбрәк олылар шуға куаналар, бына без театрда асқанда күрәбез бит инде уларҙы. Алар бына шуға куанып ҡарап йөрөйләр безнең яңы театрыбыҙҙы. Бына спектакль ваҡытында бына әле Илүз әйтте бит инде. Балаһы ултыра, олоһо ултыра. Теге балаһы аңламаһа, "Әсәй, был нәмәкә ди." Туҡта, ҡысҡырма, яры ҡайтҡас әйтермен әле. Теге шуға иғтибар менән үҙҙәре ҡарайҙар. Китбән китеп ҡарап ултыралар инде. Әйҙәгеҙ, был турала һөйләшеүебеҙҙе тағы спектакль тураһында әңгәмәбеҙҙе рекламанан һуң дауам итербеҙ. Ә хәҙер рекламаға туҡталабыҙ. Ул тиҙ генә үтеп китер, беҙҙең менән ҡалығыҙ.